Hello, welcome back my YouTube channel. Kadokave aphan tame arni kangsam keme kardom, people iklo kardom. Non abangke neli dak inglong mate habit arlo si do ho. Si pini nelitum dak kam keklem aphan si kevang. Jo, kadokave labangso a video kelang atum an aphan tame neli kardom puthot pi pajirthulo. Lapen like, comment, subscribe kre atum an aphan tame puthot ning aklong pen choningri labangso video aphan nanglitum subscribe pon iktha, like, comment pon iktha, share pon tha. Si neli pini abang nanglitum aphan jo labangso inglong arlok along si dolo jo, si lang pon tha guys. So arlong angthor neli nangpaklang ponpo jo. Ha, lahenlo jo. Ekdom angthor lo, lake lang nangkangbop anat thulo. Si nangpaklang pon thupo lason thak neli angkok along jo. Lang pon tha jo. Lahai henlo si lang nangkangbop adim lo. Jo, labangke alang chot lo jo. Nelitum an chungu alang bichu duding lo jo. Buat sa ba ba jo. Jo, lang chot lo guys, jo. Ping aklo an. Jo, ini. Jo, paklang ponpo. Guys, tum. Lang pon tha dei guys, tum. Jo, bahari ak jo dak ya. Bahari angnam lo, ingnam arum si lo jo non abangke, labangke kaipho ba aphang kethe susu ali jo, bahari phare akaipho jo. Jo, ho hai. Phare phare kaipho. Jadi, oh, dak athak si, dang kangbop adim. Nangpaklang ponlo jo. Lang, guys, jo. Jo. Nangpaklang ponlo jo. Lang pon tha dei, guys, tum jo. Lang ponlo. Jo. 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 Kelang me. Adim ta lang me-o-an, pen phiri ta phiri me angthor angthor jo. Ekdom phirui dumi me ma arum sai se jo. Ai, arlo alang ting pe an jo. Jo. Ekdom. Paklang ponpo. Oh, kangklem lok lok dei. Oke. Kangklem lok lo dei, guys, tum jo. Lang tha. Tum jo. Angthor sai se. Lang na. Lang lo. Nang lang na. Ai, kangting sudah li nangkangbop adim tu jo. Jo. Angthor sai se lo. Si pini video ke neli lasi nangtum aphan paklang pon thek cholo, lapen te choningri thuvai philo, labangso a video kelang atum an aphan tame puthot choningri thuvai alam ke lalo, like, comment, subscribe tengne pon det, kardom.